curiosidad y hasta miedo causó entre los habitantes de Medellín y el sur del Valle de Aburrá un extraño ruido que se escuchó en la noche de varias comunidades en Cochabamba, Bolivia, aseguraron haber escuchado las trompetas del apocalipsis que anuncian el fin del mundo. Continúan sonando los sonidos extraños por todo el planeta. La mayoría de las personas creen que es la señal del fin del mundo. Estos sonidos cada vez son más conocidos como las trompetas del apocalipsis de la Biblia. A continuación les mostraré los últimos sonidos que han sido reportados desde distintos países de todo el mundo.